Belai belai hambai sini media sono norok sono mojibo jorani logi men babe sungtri nong no riman ingke mon je sung je lai thanai dui ek tarigo nong bising tin saklai mene je sini je puso control play tabu je sini tipra hasto je bani sung tumani sungapna ti kaisa movement kotor khane meni o movement apato postpone klaijaka abo tambai klaijaka sini president sini YTF ni borom sa suros kampai sai kana abo ko jorno kono dijab bele jotono na hambai sini joton media ta khorono sung tini haino hai teisa press meet khaine ni nangkha tamni hinba nor jotono saimano thanai sung salai sika sung press meet ni bisingte sung jana gore mani te tini sini press meet no phaiman ja phaikya sini khwai hangkor ni district president sini borom ganang prosmit deorma west district ni president sini borom ganang jiten deorma te sini Sipaijala district ni president borom ganang bablu te sini mandai ni block president sini borom ganang lemon sung amakin sung tino press meet phaiman ja phaikya tamni hinba sung buskang ni 5 tarigo je pusobanta palace na tuyi protest khaine ni thangai tongmani abo tabu postpone ma khaike sung tamni bagi himale sung o protest o sini bubagra sungai baksa logi phaine hinai jehetu khana 4 tarik khana TW ni tibo kaisa sit-in demonstration tongo aro ang koinai sini joto tiprasana abo TW ni hin sini wansu gyabo joto no phaine be arbo kobom no lohoro tino press meet ni bisingti tei phainai salo jefru bubagra hasteo phaisok painai afurno sung sini kotor ni sete bo kotor movement protest khainani thangai tongo YTF ni bisingti tiprasani bisingti afru bahin ang sanai na YTF na tipramotha na TWF ni abui joto no sung kuno flag tiglak na YTF ni flag tiglak na tipramotha ni flag tiglak na TISF ni flag tiglak na TWF flag tiagui tiprasa ese tiprasa ngai singamno kotor ni sete bo kotor choba khainani thangai tongo baskango press meet ni maidumi sung saklai jakini no jotono saimano sini 2022 afro sini honorable president of India sini Draupadi Murmu state museum khainani bagai aro already inaugurate khaiklangja je tini tamni bagai government abono je barbar je sini tiprasani bakhao sentiment phanangoi tong je ajago 5 star hotel khaijana hinui abono tini joto tiprasani bakham moglai jakhaisi tini amhai kaisa kotor pujobanta palace no sini laibuma bai kringjak sini Maharaja Birendra Kishore Maniko Bahadur je slami kelangmani ar thaino tini sokomornei mani yagulo tini joto tiprasani bakham moglai jakhaisi oboni ti kwbangma controversy bonglai khaisi abono sung sane nayo sung o tiprasa hangjai ro sung main focus ma khainai sini hukumu mukumu je sokomorjak tongmani tamni bai sokomorjagai tongkha tini abono jawab nani bagai state government chief minister tei concerned minister Susanto Chaudhary ni thani sung abo protest khai buskango sin tiprasani fan ma phungai hisi karon sung nugui phaike barbar satai klai je thangnai 25 ta bochor CPM ni amalo bahaino sini laibuma sini hukumu mukum bebang sokomor khibjamani amo haikino sung thanja kri ni bai kokke abo maino nanghangke sung buskango je kotor movement khaitini wo sung oro kuno party color ti sung program khaigla joto asset tiprasa nungbo sak tiprasa go chike joto no buskango phaiyi bubagra ba tamba bubagra bachini hani bubagra bosuri tipramotha ni bagai sim bubagra ya haisi bubagra tongoi bui kamuma aro daut samno mo tipramotha rok miles na bai khaiyen human samno bubagra bo tipramotha ni sim bubagra ya bo joto o tiprabasi tamo wansa tam tiprasa tam thurusa joto ni bo bubagra haisi am haini bukha wansugui sungsini buskang ni protest success khainai ni bagai no nang joto no ko mumur horjao tai sung press meet ni bisingtino sung সময় nawi jora nawi tai sung press meet saklai rjangnai je sini o protest bufro ongnai gang taisa last aboni ani kacharmung khana sini TW rok je sitting demonstration abo TW rok khanpano ang koinai jara tiprasa bukha kaham rongno norok bukhana joto no ojaga participate khaipinani bagui hambai।